Croeso mawr i'n pedwerydd gwem yn ar cyfrwng Cymraeg ers lockdown. Croeso nôl i rai sydd wedi bod ni ar gyfer y gyfres ni wedi redeg ar newid hinsawdd yma yn Prifysgol Aber mewn gwleidyddiaeth, daearyddiaeth a throseddeg. Fi'n credu bod ni'n ddoi wedi ymuno â ni. Ond cyfres newydd yw hwn a gwych gweld cymaint o bobl newydd. O bob Cwr Gymru wedi ymuno â ni. Mae 2 webinar dyn ni'n y gyfres. Un heddi ar dewis cwrs Prifysgol a ffocws mawr ar gwblhau'r dataganiadau personol. Wythnos nesaf, yr un amser, byddwn ni'n ffocysu ar bywyd myfyriwr a sut i fynd ati gyllido, ariannu, etc. Mae wedi dod y draddodiad erbyn hyn yn ein gwebinarau i enwi'r ysgolion. So mae dyn ni grwpiau weddol fawr, dwi'n gwybod o 2 ysgol yn enwedig dyn ni heddi sydd wedi ymuno. So mae dyn ni criw plas mawr yng Nghaerdydd. Fi'n gwybod bod grŵp eitha mawr o chi wedi cofrestru. So croeso mawr o chi, gwych gweld chi. A fi'n gwybod bod chwarae teg i Mr Aled James, eich pennydd chweched. Fe wedi bod yn ysbysu'r webinar. Ac i Eslefera fyd, fi'n gwybod bod, sef hen ysgol fi, bod so shout-out i gryw i Eslefera a plas mawr, fi'n gwybod cryw bod lot fawr o chi yn rhan ono fe. Mae'n wych weld cynifer ddo chi o draws Cymru beth bynnag efo ni heddi. Jyst i enwi'r rai sydd wedi cofrestru, right? Fi'n credu bod Bro Peder, Maes Gwendreth, Glan Taf, Coleg Meirw Dwyfor, Ysgol Friars ym Mangor, Ysgol David Hughes, Lan ym Mhorthaethwy, Maes Garmon, Bro Edern, Penweddig, dyn ni ym Mynafer, Ysgol Glan Clwyd, Godre'r Berwyn, y Bala a Llanhari i gyd, myfyrwyr o ysgol yna i gyd wedi cofrestru a rhan o'r webinar heddi. So mae fe'n rili wych i gael. Os dwi heb enw'ch ysgol chi, dwi'n gwybod bod cwpl di mwy di cofrestru yn yr hanner ar diwetha. Mae'n bwysig gawn o'r shout-out, so rowch yn y chat o ba ysgol chi yn fyd, right? So fel bod ni'n gwybod hynny. Diolch i Siarad Talent a Siarad sydd efo ni heddi os oes unrhyw broblemau technegol, ond gobeithio bod dim hynny'n digwydd. Mae yna cwpl o webinarau cyffroes yn Saesneg dyn ni yn dod fyny a wedi bod. Mae'n ei sôn falle ar diwedd yr awr ynglyn â reina. Just o ran y strwythur yn gloi, ac ymddeiriadu rai sydd wedi clywed hwn mewn sesiynau blaenorol, neu i rai sydd wedi ymuno rhyw hanner awr, rhyw chwarter awr. Mae hwn yn webinar eitha interactif i fod. Dwi'n gwybod fod Rob, Daf ac Elen yn mynd i ddefnyddio online polls ac ati, a newn nhw esbonio hwn wrthoch chi. Ni am i chi ofyn cwestiynau boed ar y chat neu ar lafar dros y meic. Mae dyn ni Elen yn rhan o'r webinar fyd sy'n fyfyriwr dyn ni yma'n Aber ar hyn o bryd. So ni am ni gael bach o Q&A yn ystod y sesiwn a i chi roi safbwynt ti o ran cwblhau'r dataganiadau personol gan y blaen fyd. Yn hyn o beth felly, mae 2 opsiwn dych chi, right? I siarad dyn ni, I suppose. Os chi'n rhoi o flaen eich enwau, a fi'n gwybod bod lot o chi wedi wneud hynny, os am ofyn unrhyw gwestiynau a cyfathrebu trwy'r chat, mae modd gwneud hynny, okay? A newn ni ddod nôl atoch chi trwy hynny. Os sy'n fodlon a ni'n sgogi hwn yn fawr yw i siarad fyd, felly os yn barod wneud hynny ar y degau rwch M o flaen eich enw, a falle na i ddod atoch chi yn ystod y sesiwn i ofyn am eich barn dy cwbl o bethau. Mae'r sesiwn fyd, fel chi falle chi gweld, mae'r coch yn y cornel. Mae hwnna'n dangos bod e'n cael ei recordio'r gwybodaeth, dim ond ddo mwyn i ni gallu rhoi fyny ar ein hwb ar-lein newydd. So bydd y pethau chi'n sôn am yn y chat ddim yn mynd allan, okay? So byddai yn anfon link yn y chat ar y diwedd ar gyfer y link i'r webinar hyn fyd, os chi eisiau ail-weld yn yr throsau neu dyddiau ymlaen llaw. Felly dyna'r bits boring hwnna i mas o'r ffordd. Os llai droi at Rob, Daf ac Elen i gyflwyno ei hunain atoch chi a sôn am y sesiwn sydd i ddod. So draw ydych chi, boys. Diolch Dewi, croeso i pawb. Bwriad y sesiwn hwn i helpu chi wneud penderfyniadau cywir i wneud eich addysg. Fyddai'n siarad amdano pam i ystyried prifysgol, dewis y cwrs ar Prifysgol. Wedyn Daf nesaf, os mae eisiau cyflwyno ei hunan. Siwmai, Dafydd sy'n mynd dwi'n un o swyddogion denu myfyrwyr gyda Prifysgol, a mi fyddai yn siarad gyda chi am bwnc ysgrifennu datganiad personol, a byddai yn gwneud hynny wrth gwrs ar ôl i Robin wneud i ddarnau. Gwych, ie. A wedyn mae dan ni Elen hefyd, fi'n ni'n rhoi cwestiynau i Elen. Mae Elen yn myfyriwr presennol, os eisiau cyflwyno dy hunan, Elen?
shwmai, Elen ydw i. Dwi yn fy ail flwyddyn ar hyn o bryd ac yn astudio Cymraeg proffesiynol, felly yn ddigon hapus i ateb unrhyw gwestiynau sydd gyda chi heddi. Gwych, diolch Elen. Yn anffodus, chi ffili gweld Dafydd achos bod e'n byw yn ganol Dymun Man. Ond jyst dychmygwch Channing Tatum, Ryan Gosling, rwy'n fel yma'n edrych fel. Pan mor chwerthin. Croeso pawb. Fydda'n dechrau nawr. Iawn. Y bwriad yw jyst i helpu chi dewis y cwrs at Prifysgol, ond i dechrau da, newn ni siarad am pethau dda chi'n cael o Prifysgol fel sgiliau. Mae yna lwyth o resymau i mynd i Prifysgol. Mae'r holl ochr cymdeithasol, mae'r chwaraeon, mae'r popeth chi wedi meddwl am, y lefel o'r addysg byddwch chi'n cael. Ond ar ben hynny, mae yn arall i gael. Mwy na rhywbeth, fi basically just gofyn, a ydy gradd dim ond darn o bapur fancy? Ateb yw, mae fe yn darn o bapur really fancy, y darn mwyaf fancy sydd â fi, ond mae fe lot mwy na ni. I gyflogwyr yn enwedig, mae fe'n meddwl lot mwy. Enghraifft, mae fe'n dangos byda chi sgiliau drosglwyddadwy. Fel, I'm mynd trwy rein yn mwy penodol nawr. Pan chi'n astudio yn y Prifysgol, fyddwch chi'n cael sgiliau ymchwil a ddadansoddiad wrth astudio'ch pwnc. Hefyd, probably mwyaf pwysig, gyda chi sgiliau ysgrifennu ansawdd really uchel. Really uchel. Ar ôl astudio, mae ansawdd o ysgrifen fi'n uchel iawn, a mae'n helpu mewn pob swydd fi erioed wedi cael. Gweithio i derfynau amser, dyma da chi dyddiadau cau am treithorau, ond mae arholiadau yn dod cyn bo hir, so mae rhaid i chi dysgu sut i blaenoriaethu gwahanol pethau, edrych ar ôl eich llif gwaith, workflow, i wneud siŵr bod chi wedi parantoi yn gywir. A mae hwn yn pwysig iawn am pob swydd. Mae da fi derfynau amser fel bob dydd bron fel paratoi am hwn enghraifft. Gweithio mewn tîm, un amlwg arall, dweud os chi'n gwneud gyflwyniadau fel hyn, lot o amser mewn tîmau chi'n gwneud hwnna, hyn o jyst rhannu labordy neu mewn grwpau astudio neu mewn seminarau hefyd, ble chi'n trafod gwahanol syniadau dy myfyrwyr arall. Ar y diwedd, pan chi wedi graddio, chi'n gwybod sut i gweithio mewn tîm yn dda iawn. Ar ochr arall, mae'n pwysig gwybod sut i gweithio'n annibynnol. Mae menter ac annibyniaeth yn pethau really pwysig i myfyrwyr. Bod lot o cefnogaeth i gael gyda tutoriad personol enghraifft, diwedd y dydd, mae Prifysgol lle am gwaith annibynnol, really. Fydd da chi'r sgiliau a profiad o gweithio ar ben eich hunan i datrys problemau a pethau fel yna. Ar y diwedd, fydd da chi'r gwaith tîm a'r gweithio'n annibynnol. Mae'r sgiliau yma yn pwysig am pob swydd ych chi erioed yn cael. A na pam mae lot o gyflogwyr, ond eisiau graduates, graddogyn, fi'n credu. Achos bod nhw'r gyd o sgiliau yma jyst wrth mynd i Prifysgol. Dim necessary i becso am yr profiad a'r ymchwil penodol, fel dweud os chi wedi gwneud bioleg. Fydd da chi gwybodaeth biolegol, ond mae lot o gwahanol sgiliau sydd yn pwysig lawn am gyflogwyr. Mae'n lot o gwahanol gyrfaoedd. Dim jyst fi sy'n dweud hwn, rhain yn quotes o yr adran arloesedd Business Innovation Department, yr Llywodraeth Deyrnas Unedig. Maen nhw'n dweud mae llawer o gyflogwyr graddedig yn recruito graddedigion i unrhyw disgyblaeth sy'n gofyn am sgiliau lefel gradd yn hytrach na arbenigedd pwnc penodol. Maen nhw eisiau rhoi graddedigion sydd da sgiliau sy'n pwysig yn pob swydd, really. A wedyn mae da ni quote arall gan
is-ganghello'r Prifysgol, ble mae fe'n dweud, nid oes ots gan fwy na 50% o gyflogwyr graddedig pa bwnc rydych chi yn astudio, cyn belled a'ch bod yn gallu dangos sut mae eich profiadau wedi siapio eich datblygiad personol. So unwaith eto, mae fe'n dweud mae mor gymaint o gyflogwyr mas na, jyst is e graddedigon achos y sgiliau yma. So, mae yna catch, enghraifft, os chi eisiau bod rhywbeth penodol, mae rhaid astudio rhywbeth penodol, so felly os chi eisiau bod yn nyrs, mae rhaid astudio nyrsio, os chi eisiau bod yn doctor, mae rhaid astudio meddygaeth. Rhywbeth sydd falle ddim cweit mor amlwg yw, os chi eisiau bod yn gwyddonydd biofeddygol, biomedical scientist, rhaid chi astudio pwnc bioleg gyda achrediad, accreditation o'r Institute of Biomedical Sciences. So mae hwn yn fel stamp ar eich gradd sydd yn dangos bod chi wedi cael gweithio da equipment penodol, neu bod faint o niferion o staff i gael i helpu chi. So mae fe'n fel, stamp of approval, really, yw beth yw e. A mae fe'n rhoi cyfle ti wedyn ymlaen i bod yn gwyddonydd biofeddygol yn syth o brifysgol, sy'n bwysig. So meddwch am os mae rhywbeth penodol gwyddonol, neu os chi sy'n bod yn peiriannydd, engineer mewn gwahanol llefydd, lot o'r amser mae angen astudio rhywbeth penodol. So newn ni fel quiz bach gloi. Graddodd yr holl isod gyda'r un radd. Dyma beth o'n nhw'n wneud 6 mis ar ôl graddio. Beth oedd y pwnc? So wnaethon ni gyd astudio'r un pwnc. So mae un person fan hyn compiler odds compiler am cwmni gamlo ar-lein. Mae yna pilot am Qatar Airways i gana. Mae yna pobl yn gweithio am banks, publishing, a wedyn mae pobl wedyn yn dysgu bod yn athro neu athrawes, yn astudio real estate. So mae lot o gwahanol pethau. So rhowch yn y chat pan geich chi amser nawr, rhowch yn y chat pa gwahanol pynciau chi'n credu. So un pwnc nhw gyd wedi wneud. Meddylwch am fel 10 eiliad am pa gradd maen nhw wedi cael. Pilot, odds compiler, manager am network rail. Os da ni unrhyw atebion, Dewi? So basically, mae da fi na'n di roi lawr mathematics. So basically, right, so fel Rob di sbonio yma, mae dyn ni fel 8 swydd fyna, so right, mae'n swyddi gwbl wahanol, okay? Ond nath y pobl nath wneud sy'n yn y swyddi na nawr astudio'r un pwnc yn y brifysgol. Dim yn yr un brifysgol, yn yr un pwnc, okay? So ni mae'n rhaid chi roi yn y chat nawr pa bwnc chi'n meddwl mae'r pobl yn y swyddi na, right? wedi wneud yn y brifysgol. Jyst i ddangos i chi, reit, yn amlwg, mae un pwnc yn galluogi chi fynd mlaen i wneud gymaint o wahanol swyddi. So mae dyn ni cwpl yn dod trwy na, reit? Mae Alan i sôn deiryddiaeth, mae Georgia i sôn cyfrifiadureg. Ti'n gallu rhoi bach o cliw, Rob? Mae Miriam i sôn ffiseg, falle? Wel, allai dweud bod un o'ch chi'n cywir. Un o'ch chi'n cywir. Chi gyd wedi mynd ar rhai sy'n weddol gwyddonol. So mae hwnna'n cliw bach, ond yr ateb yw deiryddiaeth. Mae fe ddim yn amlwg iawn, achos sim lot yn i wneud y deiryddiaeth yn penodol, really, ond mae jyst yn dangos bod gradd yn ateb yn agor y drws i lot o gwahanol swyddi i gael mas. So nawn ni unwaith to, yr un peth to, wnaethon nhw gyd astudio'r un pwnc. Yn tro mae rhai wedi astudio'n pellach i wneud polisi gwyddoniaeth a thechnoleg. Mae un arall yn dysgu bod yn athro neu athrawes. Un yn wneud meteleg, metallurgy. Da ni athro neu athrawes arall, teach burst yn mwy na thebyg dysgu Saesneg neu iaith yn tramor. Peiriannydd nuclear, ond peiriannydd meddalwedd hefyd. So, eto, rhowch eich barn neu atebion yn y chat, gweld ni beth sydd â chi. Da ni daransoddwr risk analyst am JP Morgan, banc arall, so yswiriant yw hwnna. Hyfforddiant, So basically, Rob,
dyn ni, mae dyn ni cwbl, mae ffiseg di dod lan eto. Mae Erin di sôn mathemateg, Griff eto ffiseg falle. Mae Elen i hunan, o ti di gweld ateb Elen? Technoleg gyfodaeth, y ti? Mae dyn ni busnes o ffion. So, fel chi'n gweld, fel mae Rob wedi sôn, mae loads o wahanol swyddi gwahanol, reit? Mae'r person hyn, mae'r pobl hyn di mynd mlaen i wneud, ond astudio'r un pwnc wnaethon nhw. So, gewn ni weld nawr, Rob. Mae cyfrifiadur di dod lan o Miriam nawr. So, beth? Diddorol bod chi wedi rhoi... Mae yna tamar y cliw mewn yma, a chi wedi rhoi cyfrifiadureg mewn, falle achos bod yna peirianedd meddalwedd i gael, ond mae fan posib i dysgu sut i ysgrifennu programming languages yn amser sbar hefyd. So mae yna cliw i gael yna, ond yr ateb yw, tro ma, cemeg. Agos fan ydw. Ond y rheswm yw, mae rhai o'r swyddi yn angen gwybodaeth penodol gwyddonol, fel o cemeg, fel os ti'n bod yn peiriannydd nuclear, diffili jyst astudio fel marchnata enghraifft. Ond mae loads o swyddi arall chi yn gallu mynd i mewn i bod pwnc chi'n gwyddonol. A i bod yn teg, mae lot o'r atebion wnaethon ni rhoi mewn na, maen nhw yn cyfri, allech chi'n neud gradd maths a hyd yn mewn i publishing, os chi eisiau, achos mae'r sgiliau yna mor pwysig. Felly, hwnnw'r peth mwyaf pwysig mewn ffordd am rhai pobl. Sa'n credu fydd y lot o'n i'n mynd i gwaith os ni ddim yn cael ei talu yn ymfforddus, a fi'n hoffi job fi, fi'n addo, ond mae arian yn pwysig iawn i lot o pobl. Felly, mae da ni ystadegau o Llywodraeth Deyrnas Unedig eto o adran addysg nhw. Beth maen nhw edrych ar yw canolrif median cyflogau. So faint yw'r canolrif cyflog. So am rhywun heb radd, 25,000 y blwyddyn yw e. Gyda gradd wedyn 34,000, 9,000 mwy. A wedyn, os chi'n neud postgraduate, master's degree, mae lot o bobl yn galw gradd meistr, 42,000 yw'r canolrif, so hynny reit yn y canol. So, chi'n ti gweld, saith i addo bod chi yn mynd i cael lot mwy arian wrth bod cael gradd, a saith i addo bod chi ddim mynd i cael arian wrth ddim cael radd. Ond beth mae'n meddwl, just on average, bydd chi yn ennill mwy arian achos mae'r swyddi yn talu mwy am graddedigion. So, mae fe'n pwysig iawn i fi'n personol bod yr arian na i gael ar diwedd gradd chi hefyd. So, fi'n credu ar y diwedd, ar ôl cael gradd, bydd chi gyd o'r sgiliau gwerthfawr, trosglwyddadwy a chyflogadwy, employable skills, mae pobl eisiau chi cael. Wedyn, fydd chi amrywiaeth o gwahanol orfaoedd ddim yn mewn i, so fi wedi cael lot o gwahanol swyddi, mae lot o gwahanol industries o barod, a fi wedi graddio am 5 blwyddyn fi'n credu, so mae lot o opsiynau i gael da chi. A yn y diwedd wedyn, mae mwy o potential i wneud arian, ennill arian. So sgiliau swyddi arian mewn, mae fe'n pwysig. So cyn i fi mynd mlaen i siarad amdano cyrsau, jyst mynd i gofyn i Elen yn quick. So ti'n ail blwyddyn myfyrwyr fi'n credu. Pa sgiliau wyt ti'n credu wyt ti wedi cael hyd a hyn mewn eich gradd chi? Wel, yn bendant, dwi'n gallu cyfathrebu lot yn well gyda bobl o bob oedran a chefndir, rhywbeth wna i wedi cael lot fawr o brofiad cyn mynd i'r brifysgol. Hefyd, dwi'n teimlo'n hyderus nawr yn gweithio fel rhan o dîm, ond hefyd, fel oedd Rob yn gweud, yn gweithio'n annibynnol hefyd. Yn amlwg, pan i chi yn yr ysgol, mae lot o arweiniaeth yn dod o'ch athrawon, ond yn amlwg, wrth fynd i'r brifysgol, mae'r shifft yn newid a mae'r pwyslais arnoch chi fel unigolyn. Felly, bydden ni'n gweud jyst profiadau newydd a bydden ni yn sicr heb gael y profiadau hynny os na bydden ni yn astudio yn y brifysgol ar hyn o bryd. Gwych, Elen, diolch am hwnna. Fi'n cytuno, nes i ffeindio'n penodol, fyddwn ni'n dweud sgiliau cyfathrebu mwyaf yn wedig ysgrifennu, achos mae rhaid i chi'n mynd lan lefel pan chi'n mynd i prifysgol, so mae fforso chi i defnyddio geirfa well
a siarad amdano panciau mwy camleth hefyd. So, mae lot o gwael sgiliau. So, cyn i fi mynd ymlaen i'r sesiwn nesaf, ni'n mynd i wneud poll. Quick quiz yw fydd yn edrych rhywbeth fel hwn. Byddai'n just yn rhoi y link i chi nawr. So, fydd ond yn cymryd fel 20 eiliad falle i wneud. So, chi'n jyst yn ateb y cwestiynau, a wedyn a'i mynd trwyddo eich atebion mewn eiliad. Just 4 quick question i gweld ble ydych chi yn wrth rhoi cais mewn i Prifysgol. Joseph, cliciwch chi guys ar y link mae Rob di roi mewn yn y chat. Deith hwnna greu'r ffurflenni chi. So, bydd ni'n gallu gweld wedyn, gobeithio, cyn bod hir pan chi di ymateb i hwnna yn y chat. Beth yw eich ymatebion chi yn fyw, gobeithio, fe Rob? Dyn nhw dod mewn yn fyw nawr. Dwi'n dweud this form doesn't have any responses yet, ond dyle fe os fi'n refresher. Os chi'n gallu cael yn y chat bod chi wedi na fe, so mae cwpl yn dod trwy nawr. So fe chi gweld. Fi'n gweld y cwestiwn gyntaf. Oes, just check o'r blwch chi wedi gorffen mewn dim amser. Briliant. Mae loads yn dod mewn. Gwych. So, llai gweld fan hyn, y cwestiwn gyntaf, ydych chi wedi dewis cwrs neu bwnc ar hoffech ei astudio? Tip yna chi, mwyafrif o'ch chi yn dalu ymchwilio sy'n peth dda i bod yn teg, achos chi'n cadw'r opsiynau ar agor. Mae un o'ch chi wedi dweud dim cliw, fel o'n i, o dim cliw dy fi, wnaeth cymryd fi 4 blwyddyn i dewis mynd i Prifysgol, achos o dim cliw dy fi o gwbl. A pobl sydd wedi dewis y cwrs 100% gwych, ond cofiwch, sim pob cwrs union yr un peth, jyst achos bod cwrs da'r un enw, dwi'n meddwl bod chi'n astudio'r un peth. So, a'i siarad yn fan o hwn hwyrach. Gwych. Rhif 2, ydych chi wedi bod i diwrnod agored Prifysgol? Lot o'ch chi wedi dweud na, lot o'ch chi wedi dweud sy'n gwych. Mae'n pwysig iawn i mynd i diwrnod agored, achos chi wedi gweld beth mae fel i byw ryle. Mae diwrnod agored ar-lein yn gwych yn wedig nawr, ond sy'n byd cweith yr un peth am bod ar y campus, bod yn y dre i gweld os chi sy'n byw am 3 blwyddyn. So, yn y dyfodol, ewch ar diwrnod agored, yn y cyfamser, ewch ar diwrnod agored ar-lein. Beth bydd y ffactor pwysig fan eich penderfyniad? Safon o cwrs, yn diddorol. Mae cyrsiau ar y gael, fi'n credu logical. Lleoliad y Brifysgol yn weddol poblogaidd fan hyn, achos mae hwn yn pwysig iawn i fi, achos o'n i'n meddwl mynd i Leeds, achos fi'n supporto cefnogi Leeds United. Es i Leeds, mae'n lle ond ni definitely ddim sy'n byw na, so fi'n fach nes i newid meddwl fi, ond fydd yn cool i gweld Leeds bob wythnos. Cyfleoedd y cymdeithasu yn weddol. Just fi wedi rhoi bach o fflygu am yr ystod y funud, ni wedi rhoi'n link. Fel chi siŵr yn ymwybodol, mae gan fod ar hyn o bryd Tim Prifysgol yn redeg, amser hyn o'r flwyddyn, bydde lot o ddynodau gorau yn digwydd, a ni'n rili ysgogi chi ym mlwyddyn 12, achos chi gyd yn mlwyddyn 12, i fynd i'r dynodau gorau, ddyle chi rili yn ffindo mas gwybodaeth o ran gweld yr adnoddau. So ar hyn o bryd, fel chi siŵr yn ymwybodol, mae pob Prifysgol yn redeg dynodau gorau ar-lein. So fi wedi rhoi just y siampl o i ni yn y link, reit, chi'n gallu muno. Fi'n gwybod lle bod rai chi wedi bod y rai ar-lein, fi'n gwybod rai yn dod lan yn ddyddiau nesaf. So hwnna'r next best thing, right, ar hyn o bryd. Bydd cyfle dy chi, ni'n gobeithio, yn yr hydref i allu wneud hynny yn fel person, ond yn sicr cymwch yr amser hyn i fynd i'r dynodau agored ar-lein, achos chi'n gallu siarad efo tutoriau derbyn a phopeth a myfyrwyr ac yn y blaen fyd. Sorry, Rob. Syniad dda, definitely. Siarad i darlithwyr fi'n credu mae'n bwysig iawn, siarad i pobl sy'n mynd i dysgu chi. Cwestiwn diwethaf fan hyn, pa mor hyderus ydych chi amdano sgrifennu datganiadau personol? Lot o'ch chi 50-50, rhai o'ch chi dim cliw, a neb yn hollol hyderus sy'n diddorol iawn. So, I'm mynd trwyddo'r ddau darn nesaf yn gloi iawn, a wedyn mynd syth draw i daf, ar ôl i daf gorffen fy chi'n credu lan hollol hyderus, fi'n credu. Dim pressure, daf. So, gwych. So, ni nôl
i fan hyn. So, I'm mynd trwyddo hwn yn gloi iawn. So, dewis y cwrs. So, ni. So, os chi ddim yn siŵr sy'n mynd bod hwnna o gwbl, neu os na chi syniad sy'n mynd bod, fel nhw'n dweud, nath y cymryd spel i fi, neu dewis fi. Ond os chi ddim yn siŵr, beth allech chi'n neud, yw'n mynd i sacwstudent.com. A beth yw mae'n cwiz gyrfaoedd, hollol am ddim. Credu jyst goffod sein o lan yw i wneud am hollol am ddim. Chi'n dewis lluniau sy'n edrych yn mwy diddorol, neu anwybyddu'r rhai sy'n ddim yn edrych yn diddorol. A ar y diwedd mae fe'n rhoi rhestr o gwahanol cyrsiau chi ti'n wneud, gwahanol gyrfaoedd yn y dyfodol. So mae fe'n syniad rili dda. Os dim cliw da chi lle gwych i dechrau. So, pethau arall i'w ystyried hefyd yw falle mae chi meddwl am maes astudio, so falle chi really hoffi celf, ond dim celf traddodiadol, neu wyt chi celf, dysgu celf, fel mae da chi tamar y gwoboraeth amdano lot o gwahanol pethau, neu ydych chi arbenigo a bod yn specialist mewn rhywbeth penodol, so lan i chi, really. Mae tipyn o opsiwn i gael. A peidiwch bod yn ofyn o dewis pwnc hollol newydd. Jyst achos bod chi heb wneud yn ysgol, dim yn meddwl bod chi ddim yn cael wneud yn y prifysgol. Chos mae lot o bobl ddim dod cyfle o wneud tipyn o pethau. Fel, enghraifft, nes i llenyddiaeth Saesneg, nes i wneud yn yr ysgol. So, nes i dewis yn achos o'n i'n hoffio a ni'n dda wneud e. Ond nes i hefyd wneud joint honours 2 pwnc gyda'i gilydd ffilm. Nes i byth wneud ffilm o blaen, ond o'n i'n diddori lot mewn, ond dwli watch o ffilms hyd yn. So, yn ffordd gwych, basically, o cael 2 pwnc gwahanol, un hollol newydd a un o'n i'n gwybod fyddwn ni'n neud dda. So, peidiwch o bod yn ofyn o dewis un newydd. A newch yn siŵr bod chi'n dewis rhywbeth chi'n mwynhau, ond hefyd falle un lle gyda'r gyrfa yn y dyfodol, falle. A dillgau asesu yn pwysig iawn. So, ydych chi'n hoffi arholiadau? Felly dewis cwrs gyda tipyn o arholiadau. Neu os mae lot well da chi wneud traethawd, felly dewis un sydd da lot mwy o traethodau. So mae'n really hawdd, really, ond mae'n pwysig i meddwl am cyn llaw. So hwn yw'r gwefan UCAS. So cyn fi mynd enw bellach, ni'n mynd i edrych ar gyd o'r cyrsiau hanes yr holl Deyrnas Unedig. Felly, faint o cyrsiau hanes chi'n credu sy'n na? So just 20 eiliad, faint o cyrsiau fel ydy 1,000, 100, 10,000? So just rhowch yn y chat yn gloi faint o pa faint o cyrsiau sydd i gael. So mae Denny Gwan eitha'n barod, mae Daf wedi dweud 300, Miriam 1,500, Elen 450, Fflir 200, Fion 400, Griff 500, Owen 175. O, fi'n fi dal lan, oes chi jyst yn gyd, Nano 500, So mae 1,000, gwmpas 400 i 1,000 yw'r ateb mwyaf. Na, mae'n ddim gwobr Daf yn anffodus, just respect fi fi'n credu. So, gosgi play ar y fideo to, so gych chi'n neud, chi'n rhoi'r hanes mewn a gosgi go. Na gyd yw e, a reit o'r top fan hyn, 2,379 o 146 o providers prifysgolion. So mae loads i gael. Mor agos o'n i ddo. Mae loads i gael. Ffible. Mae'n diddorol iawn i gweld atebion. So gyda pwy sy'n ennill? Miriam i fe? 1,500, Gwych. Mae Dafydd wedi addo bod e'n mynd i rhoi gwobr ariannol i chi fel ar ôl ni. So gwych, so beth mae'n mynd? Mae'n rhestru yn alphabetically gyd o'r gwahanol cyrsiau sydd i gael. So gys i rai wneud yw ffeindio'r un sy'n mwy o diddorol fel Aberystwyth er enghraifft, a wedyn mae'n rhoi mwy o fanylion fan hyn fel mynediad, gofynion mynediad, entry requirements A-levels sydd ar angen, lefelau A sydd ar angen. A wedyn, mae yna link i gael i mynd i'r gwefan y prifysgol ei hunan, sy'n lot mwy o fanylion ar gwefan hyn. So mae UCAS yn lle dda i dechrau da.
Ond wedyn ar ôl ni, mae'n werth mynd i'r gwefan y prifysgol, jyst am mwy o manylion. Mae'r fideo yma ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Mae hwn jyst yn rhestr. Rob, lle jyst ado un peth. Mae lot o chi eisiau fod ar hyn o bryd fyd, so pan chi'n mynd ar wefan UCAS, newch chi weld reit bod e'n dod lan fel o ran entry requirements, hwn yw'r bit pwysau chi moyn ffindo mas. So dyna'r beth hanes nawr, fi'n gwybod ti'n mynd i sôn bach fel beoleg fel esiampl, ond bydd rai yn gofyn am pwyntiau, so bydde falle 90 pwynt lan at 160 pwynt. Mae hwnna'n gallu bod yn eitha cymleth. Mae nhw fel arfer fyd yn esbonio dan o ran lefel A, so pa raddau sy'n angen. So ar gyfer lot o bynciau dyn ni falle byddwn ni'n gofyn am fel 3B, enghraifft i 3C, so mae'n bach o blygrwydd. Fel mae cwrs dyn ni'n dechrau blwyddyn nesaf yn 1000 so mae 1000 yn mynd i fod lot uwch, so ni'n gwrdd am 3A yn amlwg ar gyfer cwrs fel 1000. Mae'n bwysig cofio fyd ddo, reit, gan bod lot o chi yn neud bac y fagloriaeth, so mae'r fagloriaeth nawr yn cael ei gowntio fel lefel A, lot o brifysgolion ar fyd. So os maen nhw'n gofyn falle am 3B, falle bod rai chi'n neud fel 3 lefel A plus y bac, wel bydd y bac yna'n cwntio fel un o'r lefel A, so os chi'n cael B yn y bac, so dyna pan mae'n rili bwysig fyd concentrato, a fi'n gwybod bod lot o waith yn nhw'n neud y bac, ond chi yn mynd i cael yn y diwedd, yn mynd i cael lot mas ohono fe achos hynny. So mae'r prifysgolion draws y Prydain nawr yn gweld y bac yn bwysig. Mae siawns ydych chi, pan newn ni sôn bach am datganiad fy eiliad y daf, yn bwysig fed falle ffocysu ar beth chi'n mynd i wneud yn eich prosiect unigol. Os nawr chi'n dechrau meddwl falle ar gyfer eich prosiect gyda'r blwyddyn nesaf, so byddwn ni'n ysgogi fel ar gyfer y pethau beoleg nawr, bod chi falle yn ffocysu eich prosiect chi ar y beth nhw'n wneud y beoleg, achos mae hwnna'n wneud i chi rili sefyll mas pan chi'n ymgeisio, pan chi'n rhoi hwnna yn eich datganiad fyd. Mae'n dangos ni fel prifysgolion bod chi rili eisiau wneud y pwnc fyd. Cofiwch, dim ond chi yng Nghymru sy'n wneud y fagloriaeth, dyw myfyrwyr yn Lloegr ddim efo'r cyfle i wneud prosiect fel hyn. So mae hwn yn mynd i fod yn ril fantes mawr i chi fyd. Right, boys, so, sorry Rob, jyst eisiau sôn bach am hynny fyd. Os yw'n gwybod gwych, doch da fi. Mae'r bagloriaeth yn gwych. Fi'n credu mae'r prosiect unigol yn wedig yn ffordd bron yn paratoi yn prifysgol. Fi'n credu mae fe mwy tebyg i'r stwff fych chi'n neud yn prifysgol na falle mae gwaith ysgol yn neud, so mae fe'n step yn y canol fi'n credu sy'n gwych. Mae'r fideo ddim yn gweithio, ond beth chi'n neud i ffindio'r cwrs chi, a mae lot mwy o fanylion fel barn myfyrwyr presennol, ond yn wedyn am modiwlau, ond a'i mynd mewn i modiwlau gwahanol yn y dyfodol. Unwaith chi wedi wneud dewis o'r cwrs, mae'n pwysig edrych mewn i os mae cyfleoedd profiad gwaith i gael, achos mae lot o brifysgol yn dwlu ar os mae da chi profiad gwaith. Achrediad fi wedi siarad amdano o blaen, accreditation, so mae societies a institutes gwahanol yn rhoi fel stamp o approval i gwahanol pethau. So os mae da chi'r dewis o bod o'r cwrs sy'n accredited, da achrediad, fyddwn ni'n dewis un da fe, achos mae fe'n meddwl bod falle mae'r facilities yn well, neu mae mwy o staff dysgu cael dan nhw, pethau fel yna, really. Ydy'r cwrs yr un enw meddwl bod yr un peth? Ateb yw na. A ffordd arall llawn, mae lot o cwrsau sydd â enwau gwahanol yn eitha tebyg fel international relations, international politics, ond roedd maen nhw'n gwahanol, ond fi wedi gweld cwrsau sy'n actually tebyg iawn bod enwau gwahanol. Fan hyn, ar y chwith, mae da chi modiwlau chi'n neud yn bioleg yn Prifysgol De Cymru, a ar y dde, mae da chi'n modiwlau chi'n neud yn bioleg yn Prifysgol Aberystwyth. Chi'n gweld bod y gyfynion mynediad yn gwahanol sy'n un ffactor, a chi wedi gweld mae mwy o amrywiaeth o modiwlau yn Aberystwyth enghraifft. Felly mae'n pwysig falle edrych ar y modiwlau, gweld beth yn union fy chi'n astudio. Is i cyfle i wneud film genre studies mewn un o modiwlau fi, ble ni'n cael edrych ar horror movies, just horror movies, a yn gwych. So, a simple prifysgol wneud hynny, so oedd hwnna'n peth pwysig i fi. Gwych, jyst i mynd i Elen Rigloi, sut nes ti penderfynu a wneud cwrs ti, Elen? Cri falle bod wedi colli Elen am eiliad efo'i internet connections, Rob.
Sathi Oscar yn gloi, so falle dewn ni nôl at Elen mewn pan Dim problem. I esgus bod yn Elen, dim problem. So, nes i dewis ffilm a llenyddiaeth Saesneg, fel nes i dweud o blaen, achos o'n i'n gwybod o'n i'n dda llenyddiaeth Saesneg, ond o'n i trial rhywbeth newydd ar yr un pryd. So, Joint Honours i fi, oedd yn perffaith. A, fy ni'n dweud i pawb, ysgogi pawb i dewis Joint Honours, ond sim pawb. Mae ddim am pawb. So, I'm mynd syth mewn i dewis prifysgol yn rili gloi. Mae fideo arall lan i fan hyn, gweld os mae hwn yn mynd i gweithio. Be fi wedi wneud fan hyn, fi wedi dewis busnes fel cwrs, ond be fi wedi wneud yw rhoi postcode mewn. Mae hwnna yw'r postcode am Frankie yn Benny's, mae'n cyfyrddin sy'n lle pwysig i fi. A be chi'n wneud, mae fe ddim yn dangos, ond chi'n gosgi go, mae filter i gael, be chi'n dewis faint o cwrsiau chi'n wneud, chi'n dewis eich gyfynion mynediad, so felly chi'n gwybod faint o pa lefel A chi'n tebyg o cael. Di rhoi hwnna mewn, di rhoi radius o pa mor bech chi sy'n mynd, so i fi, o'n i'n meddwl o cyfyrddin dim ond 100 milltir max fydden ni sy'n mynd. So, fel na nes i rhoi, a wedyn chi di ffeindio cwrsiau yn seiliedig ar hynny wedyn. So, mae'n ffordd dda yn neud yn y ffordd mae'r fideo ddim yn gweithio, ond mae'n syml iawn. Os chi di siopo ar-lein, mae'r union yr un peth. So, fe chi'n well yn neud yna fi, fi'n siŵr. Mae pethau arall i gael wrth gwrs a'n prifysgol. Dim just y cwrs. Mae'r cwrsiau yn pwysig iawn, ond chi sy'n edrych ar gwasanaethau cymorth. Os mae angen cymorth arnoch chi mewn prifysgol, mae'n pwysig i gweld faint o gwasanaeth cymorth sydd i gael. Ar bywyd cymdeithasol, so dweud chi sy'n mynd i rhywle sydd live music sy'n gwych neu fel ysau watcho pêl-droed fel fi neu gwahanol pethau. Mae hwn yn pwysig i meddwl amdano. Chwaraeon, mae dan ni, enghraifft, lot gwahanol chwaraeon diddorol iawn. Gyda'r cyfle i wneud American football, a ni erioed wedi cael y cyfle i wneud o blaen, so oedd hwnna'n gwych, ond yn chwarae pêl-droed hefyd, so mae'r rhai traddodiadol a mae rhai mwy weird. Mae'r stwff fel cyngrau'r prifysgolion, maen nhw ddim wastad yn cant yn accurate, ond mae werth cymryd golwg arno nhw i gweld sy'n maen nhw'n cymaru rhai eraill, ond maen nhw ddim wastad yn... Mae lot o rhai gwahanol i gael. A mae hapusrwydd myfyrwyr yn pwysig. Os mae'r myfyrwyr fyna yn hapus, mae'n sy'n dda iawn. Ysgoliaethau a bwrseriaethau yn pwysig hefyd, yn wedig os ti'n meddwl am trwy'r gyfrwng Cymraeg, mae'r Coleg Cenedlaethol Cymraeg yn rhoi ar i chi am wneud modiwlau trwy'r Cymraeg. So mae'n gwych, mae tipyn arian bob blwyddyn, so mae'n werth wneud. A mae lot o prifysgolion fel ni yn wedig yn wneud lot o ysgoloriaethau gwahanol. A sim rhaid i chi just wneud un, chi wedi wneud mwy na un ar y diwedd falle ydych chi'n gyfoethog. So mae werth edrych mewn i unrhyw prifysgol. Lleoliad yn pwysig iawn wedi dweud o blaen. Chi sy'n byw ar y môr fel ni, edrych ar prifysgolion ar yr arfordir. So mae fe'n pwysig, neu os chi sy'n byw mewn dinas fawr, ewch fyna, neu fel fi sy'n byw mewn dre llai, fel Aberystwyth, mae'n werth wneud. Ydych chi sy'n byw y ffwrdd o gatref? Falle fe chi'n safio aran wrth byw y gatref o'n i'n meddwl ni, achos o'n i ddim yn byw rhy bell o Aberystwyth, ond erbyn i fi fel prynu car neu talu yn bus bob dydd i mynd, oedd e ddim werth e, a nes i mwynhau byw ar campus. Sori bod mewn drwy hwnna, mwynhau eto'n bwysig lot o'ch chi rhaid. Fel falle chi ddim yn ymwybodol, neu yn ymwybodol, mae prifysgolion rhan maint yn gwahaniaethu'n fawr, right? So, mae ydych chi rai fel Bishop Gytesgyn Lincoln sy'n le falle bod rhyw 4,000 o fyrwyr, right? So mae hwnna'n prifysgol rili bach, falle dim lot o fwy na ysgol chi, right? Ond mae'r prifysgolion yn Manceinion, so mae ydych chi lan at 30,000 o fyrwyr, right? So fel ni yma'n Aber, mae dyn ni rhywbeth fel 7-8,000 o fyrwyr, ond poblogaeth y dre 20,000. So mae hanner y boblogaeth yn ystod y tymor yn fyfyrwyr, so dwi'n rili hyn, right? So mae gyd yn fyfyrwyr. So chi yn mynd i orffo falle ystyru pethau fel hyn, i chi eisiau mynd i dref le mae los o fyfyrwyr, neu chi eisiau mynd i ddinas mawr, fel Manceinion, yn Llundain, mae ydych chi lot fawr o brifysgolion sy'n fawr. Mae rai chi beth yn Gaerdydd fi'n gwybod, so mae mwy nag un prifysgol mewn un dinas, fel chi'n gwybod mae Gaerdydd, mae Cardiff Met, mae Prifysgol De Cymru, so mae jyst pethau bach fel yna mae angen chi ystyried fyd o rannu. Sori, fi'n ymwybodol o'r amser a wneud y absolutely.
Jyst i dweud hefyd, mae rhai prifysgolion ar campws, a rhai ar campws dinas, so fel Dewi'n dweud, am y rhaid yn rhaid i dal y bws i mynd i darlith nesaf chi, neu rhai prifysgolion campws fel ni, chi wedi jyst cerdded yn cymryd 2 munud i mynd i'r darlith nesaf. So mae hwn yn rhan o fe hefyd pan chi'n meddwl am os yw e'n brifysgol campws neu campws dinas. Mae'r llety yn really pwysig, ond allwn ni mynd mewn i mwy o manylion o'r llety ar un nesaf, dydd Gwener nesaf, os mae da chi'n diddordeb mewn hynny. A diwrnodau agored, fel ni wedi dweud o blaen, mae'n well i mynd fyna, ond ar y foment mae diwrnodau agored ar-lein yn really dda hefyd. So mae list o gwahanol links fan hyn, ond fy ni hefyd yn rhoi links mewn i'r chat yn hwyrach. Diolch am rando i fi, nesaf mae da ni Daf siarad yn datganiad personol. So, dros dweud ti, Daf? Diolch yn fawr iawn ti, Rob. Byddai ddim chydig iawn amser sydd gyda ni rhyw 5 munud i 20 rhywbeth tebyg, a o bosib bod hwnna ddim yn amser digonol falle roi tegwch i'r datganiad, ond newn ni'n gorau i roi cymryd y syniad i chi o siwt mae'n mynd ati. Ac oedd hi'n dda gweld yn y pôl diwetha oedd Rob wedi wneud, bod rhyw 3 chwarter na chi'n meddwl bod chi'n hanner 50-50 gwybod beth o'ch chi'n mynd i wneud gyda'ch datganiad personol. Ac hefyd, oedd y chwarter na chi'n dweud, ys ddim cliw dy fi beth wy'n mynd i sgwennu amdano fe. Gobeithio ar ddiwedd y sesiwn byr yma, bydd gyda chi rhywfaint fwy o syniad o beth i chi'n mynd i ysgrifennu amdano fe. Fel wedodd Rob, dwi'n edrych yn debyg iawn i Channing Tatum, a felly dwi'n ymddiheurio bod chi ffili gweld fi mas fan hyn yn Llangeitho. So, allai gael sleid nesaf, please? Wrth gwrs. Diolch. So, pan i chi'n ysgrifennu'ch cais ar gyfer mynd i brifysgol, pan fath o ran mae'r datganiad personol yn ei chwarae wrth i chi ysgrifennu'r cais hwnnw. So, i chi'n gweld fan hyn pa fath o strwythyr sydd eich cais chi fynd i'r brifysgol. Fyddwch chi'n cofrestru ar uwcas, ac mi fydd yna nifer o adrannau wedyn sy'n gofyn i chi amdano'ch eich hunan, eich dewisiadau chi. Os ych chi'n mynd i ddewis unrhyw brifysgol, mae da chi 5 o ddewisiadau, ond os ych chi'n gwneud deintyddiaeth, milfyddygaeth, meddygaeth, bydd da chi 4 dewis wedyn. Gallwch chi sôn am eich addysg, bydd yna le chi sôn am eich tygau, AS ac yn y blaen. Bydd yna le chi sôn am eich cyflogaeth chi, unrhyw waith chi wedi cael eich talu amdano fe, neu unrhyw waith i chi'n gwneud yn wirfoddol, ac wedyn mae'r datganiad personol. A dwi sy'n mynd i ofyn cwestiwn i chi fan hyn. Y trydydd sleid, please. Diolch, Rob. Pam bod datganiadau personol yn bwysig yn eich tîb chi? Jyst rhowch yn y chat, os gwelwch yna, jyst rhowch unrhyw syniad o pam i chi'n meddwl bod y datganiadau personol yn bwysig. Rhyw 15 eiliad. Jyst i ofyn, os ydyn unrhyw eisiau falle sôn dros, ni yn ysgogi falle myfyrwyr i gyfathrebu dyn ni dros y meic, so os unrhyw un falle eisiau agor lan i meic a eisiau ateb y ffordd ni, y croeso i chi. Mae dyn ni ddod Daf, falle fel ti'n gweld cwpl o atebion yn dod trwy nawr. Dangos bod efo chi diddordeb mewn y pwnc, rhoi blas o bwyd chi fel person, dangos pa fath o berson i chi. A os ni wedi droi Rob i'r 4 sleid, ni'n gallu newid y sleid nesaf. Dyma rhai o'r syniadau roi o ni lawr fel syniadau. Cyfle i ddangos i chi, fel oedd rhai o'n chi briliant wedi dangos, cyfle i chi hybu eich hunan. Pam ddyle tiwtor derbyn, y bobl yna sydd yn darllen eich ceisiadau chi fynd i'r brifysgol, pam ddylen nhw eich derbyn chi o flaen pobl eraill? Yr ail un, pam ych chi'n gwneud cais i fynd i brifysgol? Odi chi'n addas i'r cwrs, a vice versa? Os ydych chi, fel oedd rhywun yn dweud nawr, rhinweddau personol ac ymrwymiad, dim jyst i ddechrau'r cwrs, fel mae Rob wedi bod yn sôn dan yma dewis prifysgol, ond i gwblhau'r cwrs hefyd, i ddod â'r cwrs na'i ben, 3, 4, 5 mlynedd. A fel mae'r gwaelod yn dangos hefyd, ydych chi wedi dewis y pwnc iawn am y rhesymau cywir. A fydd pob cais yn cael ei ddarllen ac yn cael ei ystyried yn ddwys.
Felly mae rhaid I chi wneud eich cais chi sefyll mas neu sefyll allan, to stand out. Os ych chi'n gwneud cais am gwrs lle mae llawer iawn o ymgeisiwr, enghraifft, chi'n gwneud cais I fynd i wneud ffiseg, a mae 10 o lefydd I gael, a mae 200 o bobl yn ymgeisio ar gyfer y lle yna, bydd cais sydd wedi ysgrifennu'n dda, sy'n portreadu chi yn y gorau posib yn sefyll mas. Felly, fel wedodd rhywun wrthai gynnau, dim pressure o gwbl, okay? Ond dwi ddim yn gyfle I chi ysgrifennu nofel, byddwch chi ddim yn ysgrifennu nofel, mae'n siŵr y bydde modd I chi wneud. Mae yna limit ar yr hyn ydych chi'n gallu ysgrifennu, sef 4,000 o lythrennau, characters, 47 llinell, neu yn answyddogol tua 650 o eiriau. Ond fel wi wastad yn licio meddwl, os oedd Donald Trump yn gallu newid cwrs y byd gyda 280 o gymeriadau o lythrennau, yna mae 4,000 o lythrennau siŵr fod yn ddigon I chi ysgrifennu amdano'ch eich hunan. So, dyna pan mae'n bwysig I chi ddewis eich geiriau chi yn hollol ofalus. Sleid nesaf. Reit, dyma fach o gyngor I chi cyn dechrau o berson hŷn o lawer. Okay? Wi'n meddwl y peth cyntaf I chi gofio yw y dylech chi gymryd eich amser. A fel wedes I ar y dechrau, oedd mor gret gweld bod 75% o'ch chi siŵr o fod wedi dechrau, neu hyd yn oed o bosib bron y gorffen hefyd. Dylech chi gymryd eich amser, fel maen nhw'n gweud, dim sprint yw ysgrifennu datganiad personol, ond marathon. Ond, o brofiad, okay, sdim rhaid i'r marathon hwnnw fod yn boenus o gwbl. A dweud y gwir, mi allai fod yn brofiad positif iawn. Felly, dechreuwch nawr. Mae yna ddywediad Cymraeg yn os y deibarth gwaith yw I ddechrau. So, gorau gyd bod chi'n rhoi start yn un ar a peidwch please a gadael y gwaith. Bydd eich peneithiad chweched eich athrawon chi ddim yn gwerthfawrogi'r ffaith bod chi'n gadael y gwaith tan Ionawr 2021. Okay? Newch yn siŵr, bydd yr rhan fwyaf ysgolion hefyd a dyddiad cau yn mis Tachwedd mwy na lai I chi orffen eich datganiad. Felly, gorau gyd po gyntaf I chi'n rhoi start yna. Pa bynnag gwrs wedyn yr ail bwynt I chi'n edrych amdano fe, ac yn tref amdano, edrychwch ar profil y cwrs. Nath Rob godi sleid fyna yn sôn am biol yn Aberystwyth ac yn Prifysgol De Morgannwg. Edrychwch ar profil y cwrs I chi'n ymgeisio yna. Ydy'r cwrs yn cynnig elfennau y byddwch chi'n gyfarwydd yn nhw, neu rhai sy'n eich diddori chi, neu rhai sy'n mynd i'ch herio chi, a siwr I chi mynd I ffitio mewn i'r profil hynny. Yn drydydd bydd gan sawl prifysgol dudalennau yn rhoi cyngor I chi a siwt mae ysgrifennu'r datganiad personol gorau ar gyfer y brifysgol. Nawr, drychwch mas am rhai I weld os ydyn nhw'n cynnig rhywbeth o syniadau I chi ar siwt mae ysgrifennu'ch datganiad chi. Am beth maen nhw'n chwilio, pa fath o fyfyrwyr, pa fath o ddiddordebau sydd gyda chi fel myfyrwyr. Ydych chi'n mynd I ffitio mewn i'r brifysgol? Mi ddyle eich datganiad personol chi ar y gwaelod sôn y rhan fwyaf fe am eich diddordebau academaidd. Dyma yw y cig eich cais a'ch datganiad. Mi ddyle 2 ran o 2 sôn yn benodol am eich sgiliau academaidd a dyma beth mae prifysgol yn edrych amdano. Ond maen nhw hefyd yn edrych am y person cyflawn. Yn Saesneg fyddwn ni'n defnyddio'r geiriau a rounded person. Os gyda chi sgiliau, a Rob yn sôn am sgiliau trosglwyddiadwy, os gyda chi sgiliau a diddordebau sydd y tu hwnt I furiau'r ysgol neu goleg. Eto, ewn ni edrych yn gyflym ar hwnnw yn nes ymlaen. Sleid nesaf, please, Rob. Felly, ble mae dechrau? Wy'n cynnig y fformat canlynol fel rhyw fath o fframwaith I chi, ond dyw rhain ddim yn reolau air. Okay? Maen nhw'n awgrym o rwle I ddechrau. Os ym rhaid chi lynu'n slafedd iddyn nhw, ond yn fras, mi ddylech chi geisio rhannu'ch datganiad personol fel hwn. Cofiwch, mae dim ond tudalen A4 mwy na lai sydd gyda chi ysgrifennu. Yn gyntaf, agoriad da. Newch yn siŵr bod y darllenydd yn cael agoriad llygad o'r dechrau cyntaf. Be sy'n cyflyru chi, be sy'n eich denu chi'r pwnc. Soniwch wedyn am y pwnc I chi eisiau astudio, ond baciwch eich diddordeb chi lan gyda tystiolaeth sy'n profi diddordeb chi. Yn drydydd, siwt fedrwch chi brofi fod ydych chi diddordeb yn eich pwnc chi, dim jyst yn yr ysgol, ond y tu hwnt
i'ch astudiaethau academaidd chi? Ydych chi'n ymwneud eich pwnc y tu fas i fyr i'r ysgol boed wrth ddarllen erthyglau, gwylio rhaglenni neu wneud pethau ymarferol gyda'ch pwnc chi? A cofiwch mae rhyw 2 ran o dair y datganiad dylai fod yn canolbwyntio ar ochr academaidd, ond maen nhw eisiau chi hefyd rhoi rhywfaint o sylw i'ch sgiliau chi, ac wy'n pwysleisio'r gair sgiliau yna, i chi wedi dysgu fel rhan o'ch gweithgareddau allgyrsiol. Ac yn ola, gorffennwch yn gryf. Mae pobl yn cofio siwr i chi'n dod mewn i stafell a siwr i chi'n gadael yr ystafell honno. A mae'r datganiad yr un peth. Ceisiwch orffen yn gryf, atgoffwch nhw pam i chi'n fyfyriwr delfrydol ar gyfer prifysgol. A wy'n meddwl bod y bocs y gwyld yn holl bwysig. Mae prifysgolion am wybod am bobl sydd â chwilfrydedd deallusol, intellectual curiosity. Pobl sydd eisiau gwybod mwy am bynciau penodol ac i chi eisiau darbwyllo nhw i wybod hynny amdano chi. A newn ni edrych ar y lefennau hyn yn gyflym ond yn fwy manwl nawr. So, lle gael sleid nesaf, please, Rob. Yn gyntaf, a mae hwn, wi wastad yn meddwl bod y goriad yn holl bwysig. Siwr i chi mynd i ddenu sylw y tiwtor derbyn? Maen nhw'n darllen 10 os nad canoedd o ddatganiadau personol. Felly mae angen i chi roi ysgytwad iddyn nhw a wneud iddyn nhw eistedd lan a chymryd sylw. Sori, dywediad Saesneg yw hwnna, fi'n gwybod. To sit up and take notice o'ch cais chi. Dyw'r rhain eto ddim yn rheolau, set in stone, ond maen nhw'n enghreifftiau o arferion da i ni wedi gweld yma'n Aberystwyth. So yn gyntaf, a gawsoch chi moment Eureka. So, rhywbeth i ddechrau, rhywbeth i starto nhw off. Moment lle fflachiodd y pwnc o'ch blaen chi fel gyrfa neu rhywbeth i'w astudio. Oeddech chi wedi darllen rhyw lyfr penodol, gwylio ffilm, clywed rhyw quote, gwneud darganfyddiad fel Aristotle neu Socrates, pwy bynnag wedodd Eureka. Nath rhyw athro eich ysbrydoli chi, oedd fi athro Cymraeg anhygol, Mr Jones Evans yn Llanhari, nath fe ysbrydoli astudio'r Gymraeg yn Aberystwyth. Mae clywed nodyn personol fel hwn yn ffordd o ddenu sylw y darllenydd. Gai ofyn i'r 3 panelydd, beth nath ysbrydoli chi i astudio y gyfraith, ffilm a Cymraeg? Sori, fi'n rhoi chi yn y spot fan hyn. Elen? Wel, i fi yn bersonol, bues i'n ddigon ffodus i fynd ar daith yr urdd i Batagonia, a oedd gweld yr iaith Gymraeg yn fyw wedi cryfhau fy angerdd tuag at y pwnc, a wedyn dychwelu di'r ysgol astudio Cymraeg fel pwnc lefel A, a'r angerdd na'n parhau dyfu na beth oedd yn ysbrydoliaeth i ddewis y pwnc. Briliant. Diolch yn fawr. Rob, beth amdano ti? The ffilm, fi'n cofio gweld trwy ffilm yn credu o'n i fel 13-14, a fi'n credu Demolition Man o dde, a fi'n cofio gweld e, a meddwl, hwn yn terrible. A nes i sylweddoli bod ffilms gyda bod dda a drwg, a nath e fel, is i lawr fel rabbit hole a watcho ffilms enwog, a wedyn nes i watcho mwy, a yn y diwedd o'n i fel, fi jyst astudio hwn fel fi'n neud yn ysgol darllenyddiaeth Saesneg, a wedyn ar ôl ffeindio mas bod fi'n callu, so gyda i neud darllen llyfrau a gwylio ffilms fel gradd, a jyst yn gwych. Briliant. Dewi, pam nes ti astudio'r gyfraith? Bydd oedd na Eureka moment? I fod yn onest, Daf, y reswm nes i astudio fe, oedd pan nes i lan i Aber, reit, a ni'n really inspired gan darlithydd oedd lan me, nath e esbonio'r cwrs i fi, a I was sold, essentially, a fel eto fel ath Rob sôn yn y cychwyn, nes i'r gyfraith fel pwnc, dwi ddim wedi bod yn gyfreithiwr, ond dwi'n really hapus nes i'r pwnc, mae wedi galluogi fi wneud gymaint o wahanol bethau, dyna'r reswm fi. Briliant. So, diolch yn fawr y tri yna chi. Mae'r foment Eureka yna, weithiau bydd hwnna'n ffordd dda. Mae eisiau chi afel yn sylw y darllenydd y tiwtor derbyn. So mae'n sôn am rhywbeth personol fydda, yn aml iawn, bang, mae'n cael chi mewn o ran gwybodaeth. Neu, os gyda'ch pwnc chi rhyw rodd i chwarae lefel byd eang. Allwch chi sôn am gwleidyddiaeth rhyngwladol a esbonio os mae gwledydd llywodraethau yn ymwneud â'ch gilydd, chi eisiau gwybod mwy, chi eisiau astudio biol o bosib, achos bod y cyfnod presennol coronavirus mae'n dangos i ni gymaint sydd gyda ni ddysgu am viruses ac yn y blaen. Bosib bod chi eisiau mynd mewn ffordd na. Os na elfen penodol sy'n rili o ddiddordeb i chi. Chi eisiau astudio ffilm o theledu, ond ydych chi ddiddordeb mewn ffilmiau Ffrengig neu mewn ffilmiau dogfen, trafodaeth rhywbeth niche fel na, os i chi moyn. Mi allwch chi ddefnyddio dyfyniadau,
ond dim ond os ydyn nhw'n berthnasol. Pidwch y defnyddio dyfyniad oherwydd bod e'n swno'n dda. Cofiwch fod gyda chi derfyn geiriau, 4,000 neu 600 o eiriau, 4,000 o gymeriadau. Mae clywed yn breuddwyd Martin Luther King, for example, mae'n briliant i ddarllen, ac os ych chi eisiau studio'r gyfraith a hawliau dynol, gret, ond newch yn siŵr bod e'n berthnasol i'ch pwnc chi os ych chi'n mynd i ddefnyddio dyfyniad. Y sleid nesaf, please, Rob. Sonion ni ar y dechrau bod y rhan fwyaf o'ch datganiad fod sôn am y pwnc. Mae'r 4 sleid nesaf jyst yn gyflym iawn yn mynd i sôn am hynny. Mi ddyle fe droi o gwmpas y pwnc i chi eisiau astudio. Allwch chi sôn fynd am beth sy'n eich cyflyru chi am y pwnc, beth sy'n eich cyffroi chi, ond siwt fedrwch chi brofi bod y pwnc wedi bod yn sbardun i chi ddarllen neu dysgu mwy amdano fe. Peidwch ar rhestri'ch pynciau lefel A. I chi'n gwneud hynny'n barod yn eich cwrs chi. Ydych chi ddim eisiau gwastraffu geiriau yn llunio rhestr. Mae tiwtoriad derbyn eisiau gwybod beth i chi eisiau yn deall am y pwnc a beth hoffech chi wybod mwy amdano fe. Darllenwch, fel dangosodd Rob, fel Sonia sy'n gynharach, darllenwch y proffiliau cyrsiau. Siwt maen nhw yn mynd i ddatblygu'ch gwybodaeth chi. Meddyliwch hefyd am y sgiliau i chi wedi datblygu wrth astudio pynciau penodol, casglu tystiolaeth yn hanes enghraifft, gweithio mewn labordy, ffiseg, chem, biol, rheoli prosiect gyda BAC, a gewn ni sôn o BAC nes blaen nawr yn gloi, casglu a choladu data enghraifft, maths i ddeiryddiaeth, sgiliau sgrifennu Cymraeg, Saesneg, neu sgiliau creadigol mewn drama, cerddoriaeth, Ffrangeg ac yn y blaen. Un syniad wrth wneud hyn, tra bod chi'n paratoi, yw bod chi'n llunio tabl sy'n olrhain y sgiliau i chi wedi datblygu. A dyma un, fel wedodd Mary Berry, dwi wedi creu yn barod. Llun nesaf, please, Rob. Felly, chi eisiau astudio hanes, meddyliwch am y sgiliau perthnasol i chi wedi datblygu, y prosiect estynedig, rheoli amser, ymchwilio am y we. Oedd Rob yn siarad reit ar y dechrau am y sgiliau trosglwyddiadwy i chi'n datblygu wrth astudio pwnc. Mae da fi gyfres o bynciau ar y gwaelod fyna, ffiseg, drama, Ffrangeg, deiryddiaeth. Dywyswch un pwnc a meddyliwch am y sgiliau fyddech chi'n datblygu wrth astudio un o'r pynciau yna. Nodwch y pwnc ar y dechrau hefyd, os chi'n gallu. Felly, os ych chi eisiau astudio ffiseg enghraifft, pa fath llenyddiaeth Saesneg enghraifft, sgiliau sgrifennu, dadansoddi, testun, briliant Rob. So, os ych chi'n gwneud drama, pa fath o sgiliau byddech chi'n datblygu enghraifft, pa fath o sgiliau byddech chi'n datblygu wrth astudio Ffrangeg neu ffiseg neu deiryddiaeth. Os na unrhyw un arall eisiau rhoi syniad lawr? Dim un eto, Davs. Drama, briliant, sgiliau cyfathrebu. Gweithio mewn tîm yn drama er enghraifft. Mae'n rhan anfodol o'r pwnc hynny yw bod chi'n gallu cydweithio gyda phobl eraill, bod chi'n gallu datrys problemau yn aml iawn wrth weithio. So mae yna sgiliau trosglwyddiadwy'n datblygu hefyd. Allwn ni newid y sleid, please, yn gloi fi, Rob. Gref, diolch yn fawr Bleddi'n sgiliau gwerthuso, adnabod crefyddau ac yn y blaen. Briliant, diolch yn fawr i ti. Mae'n ddiddorol gweld pa fath o sgiliau sydd yn werthfawr ac sy'n gallu cael ei datblygu ar draws y pynciau. Ydych chi wedi cymryd camau, hefyd rhywbeth i drafod, ydych chi wedi cymryd camau pellach i wybod mwy am eich pwnc chi. Mae tiwtoriad derbyn eisiau gwybod hynny. Mae cynnwys gwybodaeth fel hwn yn ffordd ddangos eich gwybodaeth, ond yn fwy na ni, eich angerdd chi am y pwnc. Felly, os ydych chi unrhyw danysgrifiadau, erthyglau ar-lein a chaled, soniwch amdanyn nhw. Ond o bryd i gyda, ni cael rhestrau o erthyglau mae pobl yn darllen. Triwch byd o'r creu rhestrau, ond dadansoddwch nhw. Okay? Mae'r ail golofn yn bwysig, a mae Dewi wedi sôn yn barod amdano fe. Mae'n sôn am gyrsiau ar-lein. Dyn ni'n cynnig hwb ar-lein er enghraifft o adnoddau gyda'r Prifysgol, a mae yna link ar gyfer hwnna. Ac hefyd y BAC. A mae hwn o ddiddordeb mawr i diwtoriad. Nath Dewi sôn amdano fe. Ydych chi wedi creu prosiect sy'n ehangu eich gwybodaeth chi am eich pwnc dewisol?
ydy chi wedi dilyn, mae'ch pwnc chi wedi ysgogi chi i ddysgu mwy, a mae'r bac, fel y Dewin sôn, yn ffordd delfrydol o ddatblygu a dangos eich angel chi a'ch diddordeb chi yn eich pwnc chi. A mae Dewi newydd rhoi link i'r hwb ar-lein sy'n dangos gwahanol fath o adnoddau chi. Allwch chi ddefnyddio fel rhan o'ch datganiad. Oeddech chi wedi gwylio rhaglenni ar y gwaelod digwyddiadau ar-lein neu gyfryngau gwahanol sydd wedi sbarduno chi. Un enghraifft, reit ar y diwedd hynna, yw rhaglenni TED, darlithodd 20 munud o hyd. Maen nhw ddewis anferth o bynciau. Maen nhw yn wych, ac os nag chi wedi gweld nhw'n barod, plis ewch arno, os dim eisiau talu amdan ysgrifiad na dim byd fydda, maen nhw'n agored i bawb, a maen nhw'n rhoi syniadau i chi am bynciau sydd yn wahanol, sy'n left field ar y degau, ond sydd hefyd yn gallu bod yn hynod o ddoniol hefyd. A fel mae Dewi wedi wneud, fel wedi newydd sôn, mae'n hwb ar-lein yn cynnwys nifer o linciau i bethau tebyg fyna. Newid y sleid, please, Rob. Okay. Fe welwch chi hefyd bod y sylw ar eich gwybodaeth yn bynciau'n cael y sylw mwyaf o'r holl sleidiau. Chydig bach sydd gyda fi ar ôl i sôn yna. Mae'r sleid hwn yn ychwanegu amdano. Wy'n gwybod oherwydd y cefndir sydd fel ohoni ar hyn o bryd, mae'n anodd iawn, ond mae yna ddiwrnodau blasu, mae yna fwy o gyfleoedd ar-lein gyda phobl mwyn i chi ddatblygu eich gwybodaeth chi. A hefyd dwi'n gweld y syniad yna ynglyn â profiad gwaith, a dwi'n sylweddoli i bod hi'n anodd a bod hi wedi amharu ar y cyfnodau profiad gwaith. Ond os oes gyda chi brofiad gwaith sy'n berthnasol i'ch pwnc chi, soniwch amdano hwnna hefyd. Allai symud y sleid nesaf, please, Rob? Okay. So mae 2 ran o 3 o'ch datganiad chi yn troi o gwmpas eich gwaith academaidd chi. Ond mae'n bwysig hefyd sôn am yr hyn ydych chi'n gwneud y tu allan i fyriau'r ysgol. Dylai fe ddim cael mwy o sylw na'r ochr academaidd, ond mi ddylech chi fod yn rhoi rhyw fath o sylw iddo. Dim rhestr o'ch gorchestion dylai fod yma, ond pa fath o sgiliau ddysgoch chi, neu ydych chi'n dal i ddysgu oherwydd beth ydych chi'n gwneud y tu allan. Enghraifft, mae da fi ddiddordeb mewn karate, felly os oeddech chi wedi gwneud karate ers bod chi'n 8 oed, ac wedi cyrraedd gwregis brown a 2 streipen wen neu hyd yn oed wedi ennill y gwregis di chwedlonol, pa fath o sgiliau ydych chi wedi dysgu neu ddatblygu? Neu oeddech chi wedi cyrraedd gradd 5 ar y piano, neu wedi chwarae rygbi, pêl-rwyd i'r ysgol? Okay? Pa fath o sgiliau ydych chi wedi ennill? Ydych chi wedi dangos ymrwymiad ac ymroddiad? Ydych chi'n gweithio mewn lle sy'n golygu bod rhaid i chi reoli amser yn llwyddiannus? Ydych chi wedi chwarae dîm sy'n dangos bod gyda chi sgiliau gwaith tîm anhygol? Ydych chi'n perthyn i grŵp theatr neu dawn sy'n dangos bod gyda chi sgiliau creadigol arbennig o dda? Neu ydych chi yn rhinwedd eich gwaith chi fel swyddog yn yr ysgol wedi cael y cyfle i arwen pobl hefyd? Mae'r rhestr anferth, ond mae tiwtoriaid derbyn eisiau gweld y sgiliau trosglwyddiadwy yna sydd gyda chi a bydd angen arnoch chi ar gyfer mynd i brifysgol. Ac ymlaen i'r sleid nesaf, Rob. I orffen y clo, wy'n meddwl bod chi'n bwysig i bod hi'n bwysig y bod chi'n creu argraff o darllenydd a sones i, mae ffordd i chi'n cerdded mewn i ystafell yn bwysig, ond mae'r ffordd i chi'n cerdded mas yr un mor bwysig hefyd. Ydych chi eisiau mynd mas yn llechwredd a thawel? Neu ydych chi eisiau gadael argraff ar ôl? Gnewch yn siŵr eich bod chi'n atgoffa'r darllenydd o pwy i chi, beth yw eich rhinweddau, eich diddordebau a'ch sgiliau, a pham y dylen nhw ystyried chi fel myfyriwr delfrydol ar gyfer eu prifysgol nhw. A mlaen y sleid nesaf, Rob. Okay. A mae chydig o bwyntiau jyst i orffen bod chi'n cofio rhai pethau. I gloriannu. Yn gyntaf, byddwch yn bersonol, chi eisiau cynnig y darlun gorau, fel wedodd rhai ohonoch chi ar y dechrau, chi eisiau cynnig y darlun gorau ohonoch chi'r prifysgolion, felly newch yn siŵr bod y datganiad personol yn eich portreadu chi'n gywir. I chi'n unigryw, i chi eisiau trosglwyddo'r unigrywiedd na i diwtoriaid derbyn a phrifysgolion. O safbwynt pob ffordd o ysgrifennu, peidiwch a dechrau pob brawddau gyda rwyf, neu yn Saesneg I have. Mae'n iawn am dyma bach, ond peidiwch â wneud am y degfed, 20 tro, mae'n mynd yn un donog.
Peidwch â defnyddio ystrydebau. Enghraifft, rhywbeth tebyg i, els o'n i'n 2 oed, wedi eisiau bod yn ddeintydd. Na, di chi ddim. Dwi ddim yn meddwl bod chi wedi eisiau bod yn ddeintydd ers bod chi'n 2 oed, ond dyn ni yn cael ystrydebau clichés tebyg. Peidwch bod yn rhy gyfeillgar yn y ffordd ydych chi'n ysgrifennu, ond ar y llaw arall, peidwch â bod yn rhy ffurfio. Peidwch ysgrifennu fel awdur o'r 19fed ganrif. Chi eisiau bod yn eitha rhwydd i ddarllen. Mae'r pwynt nesaf yn holl bwysig. Byddwch yn onest. Peidwch â dweud rhywbeth sydd ddim yn wir. Os nag ych chi wedi gwneud gwaith enghraifft i Médecins Sans Frontières, peidwch â dweud hynny, achos os gewch chi gyfweliad, na'r peth cyntaf fyddwn nhw'n gofyn i chi. Oedd na ferch nes i gyfweld merch oedd eisiau gwneud milfeddygaeth, ac fel rhan o'i baci oedd wedi gwneud cwrs ar pam bydde Alsatians yn marw mas ym Mhryden yn ystod y ganrif nesaf. A dyna'r cwestiwn nes i ofyn iddi mewn cyfweliad ffug, mewn ffug gyfweliad. Pan ath i'r brifysgol, dyna'r cwestiwn cyntaf nath nhw ofyn iddi hi. Esboniwch eich prosiect chi. Felly, peidwch ysgrifennu rhywbeth sydd yn anwyr yn eich datganiad personol, neu mi fyddwch chi'n cael eich ffindio mas. Gorffennwch ar nodyn positif. Newch yn siŵr eich bod chi'n ategu mae chi'r person gorau ar gyfer eich pwnc dywysol. Bwysig, newch yn siŵr bod chi'n ysgrifennu mwy nag un drafft. Pan oedd Martha fy merchi yn ymgeisio am gyfer lle yn y brifysgol, oedd wedi ysgrifennu 7 drafft o'r datganiad personol. Nes i roi cynigion a syniadau iddi, wy'n gwybod os nath i wrando, i dewis hi oedd gwrando, ond newch yn siŵr bod chi'n ysgrifennu mwy nag un drafft a gofynnwch i bobl eraill i ddarllen e. Boed yn deulu, yn ffrindiau, yn athrawon. Pan i chi'n ail ddrafftio, cadwch gopïau bob drafft. Felly, falle bydd rhywbeth bod chi wedi sgwennu'n drafft 3, byddwch chi wedi anghofio, byddwch chi ditio fe, ac wedyn ar gyfer drafft 7 chi'n sylweddoli, na, mae eisiau fe arna, felly newch yn siŵr bod chi'n cadw copïau ohono fe. Ond yn ola, fel y dechreuais i, newch yn siŵr bod chi'n cymryd eich amser. Rhowch ddigon o amser eich hunan a peidwch â gadael popeth tan y funud ola. Diolch yn fawr iawn i chi os wneud i newid y sleid fan hyn. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando ac am y sylwadau ac am gymryd rhan. Fi'n meddwl bod e'n briliant bod y rhan fwy o'n chi a syniadau go lew ynglyn â beth ydych chi eisiau gwneud ar gyfer eich datganiadau. Gobeithio bod y sesiwn fer hwnna wedi bod o rhywfaint o help. Diolch yn fawr iawn. Diolch Daf, Rob. Ni'n ymwybodol, mae lot, ni sgwyd lot mewn fyna o fewn yr awr y 5 munud. Mae obviously Elen dyn ni, a mae dyn ni sesiwn, obviously, wrth nesaf, ni'n mynd i edrych ar fywyd myfyriwr a sut i gyllido, a byddai'n wych cael chi nôl ar gyfer hynny. Fi'n credu falle, ni'n rhoi fel rhyw 5 munud, ni'n ymwybodol os rai yn gadael, rhyw 5 munud i gloi falle i siarad efo Elen, na'i rhannu cwpl o links fyd yn y chat i chi cyn i ni orffen. Ond Rob, fi'n meddwl ti'n mynd i falle gofyn un o ddoi cwestiwn? Gwych. Os mae unrhyw cwestiynau dyn rhywun, rhowch e yn y chat, neu os chi sy'n dweud jyst dwedwch bod chi sy'n gofyn cwestiwn dros y mic, dim problem. Cwestiwn gyntaf i Elen, really. So pan, obviously, nes ti dewis Aberystwyth, Prifysgol Aberystwyth, so pam Prifysgol Aberystwyth, Elen? Wel, i fi yn bersonol, fel i chi wedi sôn am yn y cyflwyniad, mae'n holl bwysig i ystyried y lleoliad, a i fi o'n i ddim eisiau mynd rhy bell i ffwrdd o gytre, a o'n i wedi ystyried mynd i ddinasoedd mwy, ond ar ôl ymweld a Aber, gesi'r vibe, gesi'r teimlad na, o'n i'n teimlo'n gwbl gartrefol, gesi cyfle i sgwrsio gyda'r darlithwyr, a oedd hynny'n lyflu hefyd. Felly, fel oedd Rob yn gweud, bydden ni yn sicr yn annog chi yn y dyfodol pan fydd y prifysgolion yn agor ar gyfer diwrnodau agored. Ewch amdeni, a ewch ar rhywun aelod o'r teulu neu ffrind gyda chi hefyd, achos mae'n neis weithiau jyst i gael y par ychwanegol na o liged i edrych ar pethau gyda chi hefyd. Gwych, diolch, Elen. Y pwynt rili dda. Dyn ni datganiad personol,
Wyt ti'n cofio ysgrifennu datganiadau personol? Faint o drafts nes ti ysgrifennu? So, 5 drafft fydde i fi de, a mae hynny'n hen ddigon, ond fel oedd Dafydd wedi gweud, chi'n bod, mae'r profiad o ysgrifennu datganiad personol gallu bod yn un eitha hwylus, mae'n rhoi cyfle i chi fyfyrio ar eich cyfnod yn yr ysgol, ar y pethau chi wedi mwynhau, y pethau falle nad oeddech chi wedi mwynhau, a mae'n bwysig i pwysleisio fan hyn hefyd. Mae gwybod beth nad ych chi'n mwynhau am ogystal a gwybod beth ych chi yn mwynhau, achos wedyn mae hynny'n cynnig y cyfle i chi wneud rhywbeth i chi wir yn teimlo'n angerddol amdano, sy'n holl bwysig, achos mae 2 mlynedd gallu bod yn gyfnod hir iawn os nad ych chi'n joio'ch pwnc. Gwych, diolch Elen. Mae cwestiwn fan hyn o Erin. Cwestiwn yw, os ydych chi am astudio elfen o'r cwrs trwy'r Cymraeg, a yn werth gwneud y datganiad trwy'r Cymraeg? Ie, diolch Erin am y cwestiwn. Yn bendant, os wyt ti yn ystyried wneud rhan o'r cwrs trwy gyfrwng Gymraeg, bydden ni'n sicr yn annog ti i wneud hynny. Yn amlwg, os wyt ti'n mynd i ymgeisio am brifysgolion dros y ffin, wedyn yn anffodus byddai'n rhaid i ti ysgrifennu hynny i gyd trwy gyfrwng y Saesneg, ond yn Aber i ni yn croesawu derbyn ceisiadau. O, dim ond Aber, o, na fe, gwych. Wel, ie, yn sicr, cer amdani de, cyfrwng Cymraeg, a gobeithio byddwn ni gallu croesawu ti i Aber yn y dyfodol agos. Ie, gwych, hollol Elen. Mae pob cyfathrebydd sydd dod mewn i'r Prifysgol Aberystwyth chi ti'n neud am y Cymraeg neu Saesneg. So, sim wahaniaeth, ond profi trwy datganiad personol bod chi yn gallu ysgrifennu yn Cymraeg yn safon uchel yn syniad dda hefyd. Gwych. Anfonwch mwy o cwestiynau os mae da chi unrhyw i Elen neu unrhyw un o'n ni. Ond elfennau cymdeithasol yn Prifysgol Elen, pwy elfennau cymdeithasol wyt ti'n cymryd rhan mewn? Wel, i fi yn bersonol, oedd IMCA, sef Undeb Myfyrwyr Cymraeg Aberystwyth, yn rhywbeth o'n i wir eisiau cymryd rhan yndo, a un o'r brif resymau eto nes i ddewis mynd i Aber. Mae'r cyfleoedd allgyrsiol mae IMCA'n cynnig i ni fel myfyrwyr yn hollol wych. Mae aelwyd Pantycelyn sy'n cystadlu mewn eisteddfodau ac yn perfformio trwy gydol y flwyddyn yn rhywbeth hwylus iawn, dim byd rhy serious. Hefyd mae'r geltaidd, sef yr elfen chwaraeon yn wych, felly chi gallu chwarae pêl-droed, rygbi, pêl-rwyd. Mae'r restr yn hirfaeth i weid y gwir wrthoch chi, a wedyn hefyd mae'r geltaidd yn gyfrifol am drefnu teithiau rygbi yn ystod y 6 gwlad. Felly llynedd buon ni yng Nghaeredin a Lenni yn Neilen, a gweda un peth wrthoch chi, mae'r penwythnosau yna yn rai gofio, neu falle i anghofio hefyd, ond na, gwych. Mae IMCA ei hunan yn rhan anatod o'r brifysgol ac yn rhan holl bwysig, a nawr bod Pantycelyn mynd i fod yn ailagor hefyd, mae hynny jyst mynd i gyfoethogi ac ategu popeth mae IMCA yn sefyll amdano hefyd. Gwych, diolch Elen. O'n i'n lwcus i chdi aros mewn Pantycelyn sy'n llety gyfrwng Cymraeg, ble chi'n cymdeithasu yn Cymraeg bod ti sy'n gwych. Mae newydd cael ei dim ail-adeiladu, ond mae refurbished, so mae pob ystafell nawr yn en-suite, so mae fe'n lot well na pan o'n i'n a nes i mwynhau fel oedd e. Mae cwestiwn arall i gofyn sy'n roeddwn ni wedi gobeithio cael profiad gwaith yr haf yma, ond efallai bydd hyn yn anodd achos Covid-19. Ydy hyn yn mynd i effeithio ar y datganiad personol? Daf, ti'n ateb hynna? Dwi'n meddwl bod prifysgolion yn sylweddoli beth yw'r problemau o safbwynt profiadau gwaith. A maen nhw'n deall yn iawn beth yw pa mor anodd yw i drefnu profiadau gwaith. Felly, Befan dwi'n meddwl sydd wedi gofyn y cwestiwn, dwi'n meddwl os ti wedi gwneud rhywfaint o brofiad gwaith iawn, ond os nag wyt ti, dwi ddim yn meddwl bydd e'n cyfrin derbyn di o gwbl oherwydd bod y sefyllfa mor eithriadol o safbwynt profiad gwaith. Diolch. Cwestiwn.
Mae fe'n cwestiwn da i bod yn teg. Diolch Daf. Mae pwysig cofio bod pawb yn yr un sefyllfa i bod yn teg, so bydd prifysgolion yn definitely meddwl amdano hynny. Does dim mwy o cwestiynau, so felly draw nôl i Dewi. Bryl, diolch yn fawr Rob, a diolch yn fawr i'r criw i gyd. So, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno yn ei heddi. A sori ni wedi mynd dros amser bach, a edrych mlaen gobeithio i grosewch chi nôl falle dydd Gwener nesaf am yr un amser.